Kgotsong bana beso, itumeleng tladi ya buang hape. Monongwa ha re sebetsaneng le ntho tse bitswang di-data type. Kajeno re tlo sebetsana le program eo ka yona re tla kopanya dinomoro tse pedi, mme ntho e re batlang ho e etsa ke ho bona hore na variable di sebetsa jwang. So la tseba o ka ngola di-comment tjena, o ngola backslash enana le enana ebe o etsa star le star ha e le tjena e lekane. So o ka ngola comment mona, empa o batla ho ngola moleng o latelang o ka iketsa tjena fela, mme ntho enngwe le enngwe e ngolang mona ke program. So program e kopanyang variable tse pedi, ebe e print-e result screening karabo. Empa program ena re etsetsa purpose ya program enana ke ho ithuta ho initialize le ho assign-a di-value ka hare ho di-variable. So ha o le tjena la hopola re itse hash include string namespace std. O hloka ntho tsena ho ngola program ya hao, mme o hloka le int main and return 0. O qalla mona program re shebang ona ke hore fela re declare variable. Re tla ba le variable tse pedi tsa dinomoro tse pedi. Nomoro ya pele int nomoro ya pele le int nomoro ya bobedi, le int ya hopola integer ke e behang dinomoro bo 1 2 3 10 15 500, but ke ba beha bo 2.1 hoba tseo re ke di-float. Jwale karabo ya tsona re tla beha karabo variable re bitsang karabo. Jwale mona re tlo kenya di-value hore na nomoro ya pele yona ke bokae. Nomoro ya pele re tla re ke 5, mme re nomoro ya bobedi yona ke 9. Ke maka njwetsa hore na 9 ya e kopanya le 5 ke bokae. Jwale monana ra process, a ke ra re processa re kopanya ntho a hopola hore di emetse mane re tla re 9 ya e kopanya le 9. Ha e ngola ka ntho ke 14, o ka e ngola tjena. Jwale ka ra programming, ha o ngola ka C++ programming, yona ntho e ke entse comment. Re qala ka karabo e lekana le nomoro ya pele ha e kopanya le nomoro ya bobedi. So computer e tla nka nomoro e bone hore ntho batlang ho etsa ko kopanya, e di kopanya, mme o behele karabo ka mona. Mme jwale ha o batla ho bona karabo, o tla tshwanela wa e print-a hobane ha o ka rana program ha ena etsa letho. Ha re shebe tlase monana e na le ra bona e reng found colon in nested name specifier expected that ko hobane monana re hloka ka be le semicolon. Now plus semicolon ke yona e terminatang hore na statement se fella ho kae, e seng colon semicolon. So ke ne ya rana empa la bona monana ha
ya ngola letho, ha hona karabo e re fumanang ka banna ho etsa ha hona letho. Jaanong ha re bone, ke a hopola le ntse re hopola ho printa ka C++, o tla re cout e etswang output stream, ebe ha bona etswa ka hara std ene ke yona standard namespace yane ya rona, ke yona mo internal operator ya C++ e fumanehang. Ebe re re string session operator e leng aro tse pedi tse shebileng kwa hore re batla ho etsa output ntho ene re tlo e ngola ka nqena into cout, mme e tla hlaha screening sa computer ya hao. Karabo ya ho bontsha hore ha ke variable ya hao e bitswang karabo, mme mona re ka re end line. Yes baby, mona end line hore fela ho tlo be le ntho, o tlo be le mola ka mora hore program ya rona e eme tle ka tlase. Jwale ha re etsa build and run program ena, ra bona hore karabo ya rona ke ena mona, ke 14, mme hona le mola pakeng tsa nthona batjhe, karabo ke 14, e tshwana fela le mmetseng hore half le line ke 14. Jwale ya ntho e itsang ke hore ke debugging e ka o thusang. Bona ke re ke right clicker and add breakpoint, ebe ha ke rana program ena ke ke mona build, and then ke hloka hore debug debug enana okay, ale batla ho nduba debug ena mona, ba mona ke build and run, ke batla debug, empa ka ha ke na debug. Ke na debug mona, ke tla sheba hore nahana ke lokisang taba ena, empa ha hona le bothata. Ke batla ho le bontsha hore ha re le mona variable enana ha ena fail, ha re ka cout nomoro e, re comment ena out, re build and run, ha bona e na le value o sa tsebeng na ke bo nomoro e leng hore ke ya hore na computer e storile variable ena kae. Wa bona 32766 ha se nomoro e re e beileng ka mona, so variable eno ha e fihla mona ha e so be le value e re e beileng ka yona, empa se re le mona akere se re beile nomoro ya bohlano ka yona. Ha o e rana hore ha bona e re nomoro 1 e tshwere 5, so ke taba enono. Mme re ke bane na ho tswela pele ka program ya rona, re itse re shebane le di-variable, jwale ha re shebane le di-variable, ho na le mokgwa wa initializer o mong ntle le ona. Re ke re tlohelle ona a nyenyana, re nomoro 1 yona re initializer hona moo, so o ngola lebitso la variable, etsa di-bracket, o ngola value. So o ka initializer ka mokgwa tjena, ha initialize tjena o tla bona re build and run, ntse re fa 14 hoba nomoro ya bohlano re itse ke 5, mona re e tlositse. So o ka etsa tjena le yona ena, o ka re nomoro ena ya bobedi ke 9, or let's say ke bo 1, hona tjena re comment mona hore tle re fe karabo e fapaneng. Le ra e rana e re fa 6, so ka C++ o ka kgona ho etsa tjena. Enana it means declaring and assigning at the same time, wa signa
value hang ha o declare mona ba ka ke and assign ke re tse re itse ke declare variable and then we assigning it tshwana fela la o ka nt e le kana 5 ya declaring and assigning it at the same time. So yana now got to say na re change re ke 2 or I want to go 3 be printed on the screen karabo ya rona tloa mono no ha na le nomoro tsena di tjena o na le di-variable and then o ka etsa ntho e nngwe le nngwe o di ratang ka yona o ka di tlosa bona re change operator mona re re jwale re batla ho tlosa nomoro ya pele ho ya bobedi. So mohlala ngwalo wa maths ke hore re tlosa nomoro ya pele ho ya bobedi. So ntho e tshwana na hore 2 minus 1 ane nomoro ya pele ke 2 e karabo e tla ba 1 ka maths. So o ka programming ho nomoro ya pele e leng 2 ke tlosa nomoro ya bobedi. So o beha enana ebe o e tlosa ngwe beha ka morao ya re bona na ya sebetsa build and run la bona karabo ke nngwe tloha moo re ka shebeng ka pelenyana hape ke nahana re felle yona mona ka ditumediso na le ntho eo re ka e etsang e nngwe re ka re cout karabo ka etsa string sa karabo e lekana le ntho e nngwe le nngwe e ngolang pakeng tsa ntho tsena hopola ke string mme computer e tla e printa ka mokgwa e bonang fela. Karabo e lekana le ntho eno e mono hobane ke re karabo ke nngwe ke nahana re tle re felleng hona moo ka ditumediso re tla tswelang pele hape ka nako e tlang. Re a leboha.